Pour un soleil de plus, l'île. À l'origine, il y eut la déesse Terre. Elle était tout. Elle était musiques et couleurs, senteurs et douceurs. Belle, 1000 fois belle. Et elle était grosse de l'ensemencement du Père de l'unité. Mais le Père de l'unité ne pouvait être que solitaire. Aussi était-il déjà reparti vers d'autres lieux de solitude, dès après avoir connu Terre, la déesse fertile. Terre était heureuse et se parait de toutes les nuances de bleu en attendant l'événement, que dis-je, en espérant l'avènement. Qui rêvait de myriades d'enfants se courant après dans l'immensité laissée par le Père de l'unité? Terre rêvait de myriades d'enfants se courant après dans l'immensité laissée par le Père de l'unité. Alors, elle demanda à Tan, le frère de Dieu de l'unité, de venir vite à sa rencontre, et Tan fit son œuvre, qui chantait de douces mélodies en se caressant le ventre arrondi et tiède. Terre se caressait le ventre arrondi et tiède en chantant de douces mélodies. Puis vint l'enchantement, et naquirent 2 bébés, tout joufflus, tout ronds, tout beaux, 2 fillettes. Tant leur parrain les fit grandir bien vite. Bien vite, elles devinrent espiègles, joyeuses et taquines. Bien vite aussi, elles devinrent adultes et perdirent leur innocence d'enfant. Elles étaient immenses, infinies et magnifiques, plus encore que Terre, leur maman. Elles étaient les dignes filles du Père de l'unité. Elles se nommaient Ciel et Mer. Ciel, la première des 2 filles sorties du ventre de Terre, s'embellissait encore de jour en jour. Elle s'habillait le plus souvent de bleu, d'un bleu clair, lumineux, éclatant, et Mère ne pouvait alors qu'essayer de l'imiter. Mais la sienne de robe se faisait plus sombre. Alors la cadette sentait une pointe de jalousie étreindre ces vagues qui se mettaient à frémir, puis à se poursuivre les unes les autres en se parant de dentelles blanches. Ciel pouffait de rire et commençait à promener de gros nuages gris qui de temps en temps poussaient l'insolence jusqu'à faire pipi sur Mère. Celle-ci en tremblait de toutes ses lames et en écumait de colère. Pour enrager davantage sa sœur, Ciel, une fois sur 2, changeait sa belle robe bleue contre une légère blouse de soie noire piquetée de diamants scintillants et d'une grosse broche ronde très brillante. Et la pauvre mère était obligée d'envier encore plus amèrement la garde-robe et les parures de son aînée. Elle en fut malade de jalousie, elle en devint mauvaise de cœur. Mais ce qui faillit la rendre carrément folle un matin, c'est le bijou que Ciel se mit à arborer orgueilleusement sur sa vêture turquoise. Un bijou d'or, tellement beau, tellement brillant qu'il en était aveuglant. Ciel l'appelait Soleil. Pourquoi Ciel avait-elle le droit de porter des bijoux comme soleil, lune, étoile et même ces insolents nuages gris? Pourquoi pas Mère? Les 2 jumelles ne s'adressaient plus la parole. Qui avait rêvé de myriades d'enfants se courant après dans l'immensité laissée par le Père de l'unité? Terre avait rêvé de myriades d'enfants se courant après dans l'immensité laissée par le Père de l'unité. Voyant la tournure que prenaient les événements, la déesse tenta, avec l'aide de Tan, de réconcilier les 2 sœurs, mais en vain. Plus Tan faisait son œuvre, plus la jalousie gonflait le cœur de Mère. Qui regrettait l'époque où elle chantait de douces berceuses en admirant le beau visage de ses enfants? Terre regrettait l'époque où elle admirait le beau visage de ses enfants en chantant de douces berceuses. Un jour, n'en pouvant plus d'entendre ces petites s'invectiver, se disputer, s'insulter même, Terre décida de se retirer du monde. Et elle alla cacher ses pleurs loin, loin, loin tout au fond de l'immensité laissée par son amant d'un soir. Alors, Mère durcit encore davantage ce qui lui servait de cœur. Terre n'avait pas le droit de l'abandonner face à cette chipie de Ciel qui la narguait de plus en plus avec son superbe soleil. Celui-ci n'hésitait pas à lui blesser les yeux de ses dards de lumière. Terre n'avait pas le droit de l'abandonner sans réparer une injustice que même tant son parrain regrettait. D'ailleurs, un jour,
que mère épanchait son chagrin et sa révolte au creux de l'épaule de Tan, ce dernier lui glissa à l'oreille le conseil d'aller trouver terre là-bas, au loin, au tréfonds de l'immensité. Si elle a des bijoux, c'est parce qu'elle est sortie la première du sein de la déesse. Elle a eu le loisir de prendre ce qui traînait à portée de sa main. Va et demande à terre de te donner quelque chose à toi aussi, ce qui reste autour d'elle. Demande-lui un autre soleil, tiens, tant pis s'il est plus petit, pourvu qu'il soit aussi beau, aussi étincelant. Mais, se rappelant le caractère aigri et irascible de sa filleule, sa promptitude à s'emporter, il continua « N'oublie pas cependant que terre est ta maman et qu'elle souffre de se savoir si malheureuse. Ne la brusque pas, ne te précipite pas. » Il allait sans doute ajouter « Prends ton temps », mais se trouva un peu ridicule et se tut. L'idée plut à mère. Elle plongea. Elle fila jusqu'au tréfonds de l'immensité. Qui avait rêvé de myriades d'enfants se courant après dans l'immensité laissée par le Père de l'unité? Terre avait rêvé de myriades d'enfants se courant après dans l'immensité laissée par le Père de l'unité. Maintenant, au fond de son cœur, elle priait le Dieu Temps de faire tout ce qu'il pouvait pour amener un peu d'amour entre ciel et mer. Elle en appelait même au Dieu de l'unité son amant grandiose et solitaire, mais il était ailleurs. Qui pleurait de chaudes larmes, en caressant le souvenir des deux fillettes tout aussi belles l'une que l'autre, qui lui suçaient le sein. Terre caressait le souvenir des deux fillettes, tout aussi belles l'une que l'autre, qui lui suçaient le sein en pleurant de chaudes larmes. Soudain, que voit-elle arriver, dans le lointain? Mère et ses rondeurs bleues, mère et ses lames tièdes et ronronnantes, mère et ses reflets argentés. Quelle joie pour la maman! Ses larmes redoublèrent, mais elles étaient de bonheur cette fois. « Dans mes bras, ma grande bleue !» cria-t-elle au plus loin que pouvait porter sa voix. La scène fut charmante, l'immensité en fut toute retournée. Pourquoi alors fallut-il que mère dévoilât le but de sa visite? Un soleil? Mais moi, pauvre enfant, ton père n'en avait laissé qu'un. Je ne savais pas qu'un soleil, une lune, des étoiles auraient pu t'intéresser un jour. Et bien sûr, maintenant que l'aîné avait tout pris, terre ne pouvait pas lui arracher des mains ses petits trésors. La malheureuse maman voyait l'excitation gagner sa fille. Les vagues bleues sourlaient d'écume grise. Elles commençaient à se creuser. Elles ronflaient à cette heure. Elles s'écrasaient avec brutalité contre le corps de terre. « Je veux un soleil !» criait mère. Terre ne savait plus que faire ni que dire. Désemparée, elle finit par proposer à sa fille de prendre comme bijoux ses propres yeux, ses cheveux. « Qu'ai-je à faire de tes cheveux ?» fulmina mère déchaînée. « Je veux un soleil, je veux un bijou majestueux dans un écrin de lumière, je veux mon soleil !» Brusquement, une vague plus violente que les autres, plus traîtresse, plus impitoyable, renversa terre et lui arracha un sein. Et plus vite qu'elle n'était venue, mère s'en retourna du tréfonds de l'immensité. Elle emportait sur ses lames redevenues calmes et ronronnantes la partie la plus tendre, la partie la plus nourricière, la partie la plus symbolique de sa maman. Elle emportait le seul bijou capable de rendre jaloux le soleil lui-même. Lorsqu'elle arrêta enfin sa course, elle déposa délicatement le sein encore tout chaud, tout palpitant, sur son ventre étal. Le téton pointait orgueilleusement jusqu'à toucher ciel, qui enverdit de surprise et de peur. Impérial, le python des neiges la menaçait. Mais un peu plus bas, sur la douce rondeur, là où les griffes de la lame avaient blessé le sein de terre, une légère plaie saignait rouge. La lave descendait chaude, brûlante, bouillonnante vers le ventre de l'océan dont les vagues reculaient d'horreur. Le cratère ne se referma pas. Une île et son volcan étaient nés, bijoux majestueux dans un écrin de lumière. Depuis ce jour-là, mère a son soleil, et les deux sœurs ne se jalousent plus. Elles jouent même, dit-on, à se toucher et à s'embrasser là-bas, au loin, au fond de l'immensité, sur une ligne qu'on appelle horizon. Qui avait laissé arracher une partie d'elle-même
pour que ces petites connaissent la paix et soient fières de leur beauté. Terre avait laissé arracher une partie d'elle-même.